El cielo era una cúpula de un blanco desvaído, pesando sobre el campo de maíz. Cada tallo, seco y quebradizo, se mecía con un viento que no ofrecía alivio, solo un murmullo constante. Un mar de oro muerto que se extendía hasta un horizonte que prometía más de lo mismo. Y en medio de todo, yo, o lo que quedaba de mí. El sonido de las hojas no era solo viento, se convertía en voces, ecos familiares y crueles que se enredaban en mis pensamientos. Podrías haber sido tanto. Fallaste. Es demasiado tarde para volver. Palabras que no nacían en el aire, sino en el laberinto de mi propia mente, el eco de cada puerta que cerré, de cada oportunidad que dejé morir. Me tapaba los oídos con las manos, pero el ruido estaba dentro, grabado a fuego. Caminaba sin rumbo, huyendo de mí mismo en un campo que no tenía salida. Cada paso levantaba un polvo fino que se pegaba a la piel, un recuerdo de la tierra yerma que era mi vida. Los sueños que una vez tuve eran ahora espantapájaros rotos y vacíos, vigilando la nada, con los brazos abiertos a un cielo que ya no me respondía. La presión crecía, un nudo en la garganta, un peso en el pecho. Las voces se arremolinaban, cada vez más fuertes, un coro de mis propios fantasmas. Me detuve, con la respiración entrecortada, mirando la infinidad de tallos idénticos. No había escapatoria, no había camino, solo el sonido incesante de todo lo que había perdido. Y entonces, algo se rompió. Un grito surgió de lo más profundo, un desgarro silencioso que lo ahogó todo. No emitió sonido, pero en mi cabeza fue un trueno que hizo temblar los cimientos de mi desesperación. Y por un instante, un único y precioso instante, todo quedó en silencio. El viento se detuvo, las voces callaron. Solo el latido de mi propio corazón, resonando en un vacío expectante. En ese silencio, algo más profundo que el miedo comenzó a latir. El cielo, esa losa blanca y opresiva, se agrietó, no con un trueno, sino con una sola línea de luz dorada que se abrió paso a través de la nada. El rayo de sol no era cálido, no todavía, pero era distinto. Cortaba el aire estancado y caía sobre el campo, no para quemarlo, sino para señalar algo. Mis ojos, acostumbrados a la monotonía dorada y muerta, siguieron esa luz hasta su final, y allí, a mis pies, entre las cañas secas y la tierra agrietada, había un imposible. Un pequeño brote verde, tímido, casi invisible, pero vibrante de vida. No era un milagro, era una respuesta. Las voces de mis fracasos siempre habían gritado, exigiendo atención, ahogando todo lo demás. Pero esto era un susurro. La vida no grita para existir, simplemente existe. Crece en silencio, con una fuerza tranquila y obstinada. Y con esa revelación, otra cosa brotó en mi interior, un recuerdo, no una voz, sino una sensación. Las manos de un niño manchadas de arcilla, la concentración absoluta al modelar una figura imperfecta pero suya, la alegría pura, sin testigos ni juicios, de crear algo de la nada. No era un sueño de grandeza, ni una promesa de éxito, era solo yo. El campo de maíz no había cambiado, seguía siendo un laberinto de mis errores, pero yo sí, ya no buscaba una salida. Comprendí que la salida no estaba fuera, sino dentro. Debía aprender a cultivar mi propio brote verde en medio de la sequía. Me arrodillé lentamente, con un cuidado que no sabía que poseía, y rocé la hoja diminuta con la punta de mi dedo. Era real, era una promesa. Al levantar la vista, el horizonte ya no parecía una condena infinita. A lo lejos, entre los tallos, la luz del sol se reflejaba en algo que no era maíz, algo que brillaba con un destello metálico y antinatural. Me levanté. El movimiento no fue brusco, sino deliberado, como si cada músculo recordara por primera vez su propósito. La imagen del brote verde estaba impresa en mi mente, un ancla en el mar de la desolación, y a lo lejos, el destello metálico era un faro. Ya no huía de nada. Por primera vez en años, caminaba hacia algo. El maizal no se volvió amable. Los tallos seguían arañando. El viento seguía susurrando las mismas mentiras. Fallaste, es inútil. Pero su poder había disminuido. Aprendí a no luchar contra las voces. Dejaba que llegaran, como una ráfaga de aire viciado, y las dejaba pasar, sin aferrarme a ellas. Mi atención estaba en otra parte, en el crujido de la tierra bajo mis botas, en el ritmo constante de mi respiración, en la distancia que se acortaba, paso a paso, entre el yo que era y el destello que me llamaba. Comencé a romper los tallos secos que me bloqueaban el camino.
Al principio era un acto de pura necesidad, pero pronto se convirtió en un ritual. Cada tallo que partía era un obstáculo vencido, una duda silenciada por la acción. Mis manos, antes apretadas en puños de angustia, ahora trabajaban, abrían un sendero donde antes solo había un laberinto. No estaba destruyendo mi pasado, lo estaba usando, transformando los restos de mis fracasos en los cimientos de un nuevo camino. El sudor que perlaba mi frente no era de miedo, sino de esfuerzo. Y era real, era mío. La luz se hacía más grande, más definida. Ya no era un simple destello, sino la superficie de algo construido por el hombre, una estructura. El corazón me martillaba en el pecho, una mezcla de esperanza y un terror antiguo a la decepción. Las voces hicieron un último y desesperado intento. No encontrarás nada allí, solo más vacío. Me detuve un instante, cerré los ojos, y en lugar de escuchar, Sentí la tierra bajo mis pies, la misma tierra que había dado a luz aquel brote imposible. La vida no necesitaba permiso para existir. Yo tampoco. Finalmente, emergí del último muro de maíz. Ante mí se alzaba un viejo granero, con el techo de hojalata oxidado y parcialmente arrancado por el tiempo. De ahí venía el destello. La gran puerta de madera estaba entreabierta, una invitación silenciosa a la oscuridad que contenía. Empujé la madera reseca, que protestó con un gemido largo y lastimero. El interior olía a polvo, a tiempo detenido. Un único rayo de sol se colaba por el techo roto, un foco celestial que iluminaba el centro de la estancia. Y allí, cubierto por un velo de telarañas y abandono, había un torno de alfarero. A su lado, sobre una mesa carcomida, reposaba un bloque de arcilla, seco y agrietado como la tierra de la que provenía. Mis dedos rozaron la arcilla, el polvo se aferró a mis huellas dactilares, un eco de la tierra seca del maizal. Era un bloque de potencial muerto, un espejo de lo que yo había sido. El torno de alfarero, silencioso y cubierto de tiempo, era un altar olvidado, y por un instante, un último y débil susurro se deslizó por mi mente. No puedes, está demasiado roto. Pero ya no era un grito, era el estertor de un fantasma moribundo. Me arrodillé, no ante el torno, sino ante la posibilidad. Mis manos, que habían aprendido a abrirse paso entre los tallos secos, ahora recordaban un lenguaje más antiguo, el de la creación. Sabía que la arcilla necesitaba agua, vida. Salí del granero y encontré un viejo pozo manual. El chirrido del metal oxidado al bombear fue el primer sonido de mi nueva vida, una queja que se transformó en un ritmo constante y esperanzado. Y con cada bombeo, el agua fluía, clara y pura, llenando un cubo oxidado. No era un milagro, era el resultado del esfuerzo. Volqué el agua sobre la arcilla y el bloque reseco bebió con una sed de décadas. Y entonces empecé a amasar. No fue un acto delicado, fue una batalla, una reconciliación. Cada presión de mis palmas era una conversación con mi pasado. El polvo se convirtió en barro, la rigidez en flexibilidad. Mis manos se cubrieron, no de la suciedad del abandono, sino de la tierra fértil de la que todo nace. Puse el barro en el centro del torno, y mis pies, torpes al principio, encontraron el pedal. El mundo empezó a girar. La primera forma que intenté crear se desplomó, un montón informe de barro y decepción. La segunda se agrietó y se partió en dos. Las voces no gritaron, porque ya no les prestaba atención. Estaba demasiado ocupado sintiendo el barro deslizarse entre mis dedos, escuchando el zumbido del torno, concentrado en el simple y profundo acto de dar forma. No buscaba la perfección, buscaba la expresión. Y entonces, sin buscarlo, surgió un cuenco simple, humilde, con las paredes desiguales y el borde imperfecto. Pero estaba entero, estaba ahí. Lo levanté del torno con un cuidado infinito y lo sostuve bajo el rayo de luz. No era una obra de arte, pero estaba lleno de la huella de mis manos. Era la prueba de que algo roto podía volver a ser útil, que algo vacío podía volver a contener. Hoy, el sol se pone sobre el campo de maíz, pintando los tallos secos con colores que ya no me parecen de muerte, sino de descanso. El granero ya no es un refugio, es mi taller. El sonido del torno es la banda sonora de mis días. A veces, el viento todavía trae consigo los ecos de las viejas voces. Fallaste, podrías haber sido tanto, pero ahora sonrío, porque tienen razón. Fallé,
una y otra vez, y gracias a cada uno de esos fracasos aprendí a amasar la arcilla. Podría haber sido muchas cosas, pero elegí ser esto, elegí ser yo. Todos caminamos por nuestro propio maizal. Todos escuchamos los susurros de lo que perdimos o de lo que nunca nos atrevimos a hacer. Nos dicen que busquemos una salida, un escape de ese laberinto de dudas. Pero la verdad es que no hay salida, porque el campo no es el enemigo, es solo tierra esperando. La verdadera tarea no es escapar, sino encontrar, en medio del ruido y la sequía, ese bloque de arcilla que todos llevamos dentro. Encontrar el valor para añadirle agua, para mancharse las manos, para poner a girar la rueda y empezar a dar forma, no a una vida perfecta, sino a una vida que sea, por fin, auténticamente nuestra.